Hola, ¿qué tal? Damos la bienvenida a todas las personas que nos escuchan. Comenzamos hoy el podcast de This is Rock. Soy Fran García y a partir de hoy pues me voy a encargar de traeros algunos de los artículos más importantes o interesantes de la revista This is Rock y hacerlos en formato de podcast radiofónico para que podáis escuchar pues la música y bueno, pues también algunos de los comentarios sobre lo que se lee en dicha revista. Hemos decidido comenzar el podcast de DC Rock con el artículo que es la portada de la revista en este mes de noviembre. Nada más y nada menos que Ian Anderson, el juglar del progresivo, tal y como se le denomina en dicha portada. El artículo está escrito por este que te habla, por Fran García, y bueno, pues es un repaso a los mejores temas progresivos de la banda Jethro Tull. Dentro de esos temas progresivos, que vamos a escuchar, no todos, pero sí la mayoría, tenemos el que está sonando de fondo. Se trata de Dharma for One, canción que pertenece al álbum This Was de 1968, o lo que es lo mismo, cómo convertir una banda que hacía blues rock y con algunas influencias del jazz en un grupo de rock progresivo. Ian Anderson lo tenía claro desde el principio, eso es lo que él quería hacer, quería ir más allá de lo que él ofrecía el blues rock, pero tenía a Mick Abrams como guitarrista y no le quedaba otra en ese contexto que hacer lo que hacía, blues rock. Bien, pues vamos a escuchar un fragmento de Dharma for One, un tema de aires orientales que está construido alrededor de un magnífico solo de batería de Cliff Bunker. No lo vamos a escuchar entero, ni mucho menos como ninguno de los demás fragmentos que vais a poder disfrutar, pero bueno, al menos para haceros una idea, aquí tenemos este Dharma for One de This Was 1968. Dharma for One, la primera manifestación incipiente de lo que después sería el rock progresivo en Jethro Tull. Continuamos aquí en el podcast de DC Rock con este artículo de portada de la revista de noviembre, el juglar del progresivo, y seguimos con las canciones más emblemáticas de Jethro Tull en el estilo de ese tipo de música, rock progresivo. Fue en 1969 el año en el que Ian Anderson comenzó a adentrarse en ese estilo y lo hizo con un single que le encargó Terry Ellis, el manager de la banda, porque el grupo se encontraba de gira en Estados Unidos y le dijo: Ian, ¿por qué no compones algo que se pueda poner en las emisoras de radio para que la gente no se olvide de Jethro Tull mientras está en Estados Unidos? Dicho y hecho, Ian Anderson compuso el tema más anticomercial que podáis imaginar en un ritmo complejo de 5x4 y lo único que respetó fue la duración, que eran unos 3 minutos aproximadamente, y de ahí salió otra maravilla de ese acercamiento al progresivo de Jethro Tull, Living in the Past.
Era Living in the Past, uno de los temas emblemáticos de Jethro Tull dentro de su estilo progresivo, conmemorando aquí en este podcast de DC Rock el artículo de portada de la revista este mes de noviembre, ese artículo titulado El juglar del progresivo, escrito por este que te habla, por Fran García. Vamos a seguir en el 69 y ahora escuchamos Bourrée. Bourrée es un tema que es instrumental y deriva de una composición de Johann Sebastian Bach. Aquí se pueden escuchar influencias también del jazz, por supuesto, pero no cabe duda de que la mayor influencia es la de la música clásica, que empezaba ya a conformar ese sonido progresivo que Jethro Tull manejó y barajó de una forma absolutamente magistral. Así que escuchamos Bourrée. Bourrée, Jethro Tull, año 1969, recordando aquí en este podcast de DC Rock el artículo de portada de la revista en este mes de noviembre, ese juglar del progresivo, escrito por este que te habla, por Fran García. 1970 fue un año en el que Jethro Tull se centró más en el hard rock, incluso llegó a correr el riesgo de ser metido dentro del cajón desastre del heavy metal. Sin embargo, del álbum Benefit, que fue el que se publicó en esa época, se puede rescatar el tema que lo abre, With You There to Help Me, que nos avanza ya ese dominio que iba a tener la banda en las dinámicas de las canciones, en conjugar momentos más suaves con momentos mucho más poderosos. Así que escuchamos With You There to Help Me. I won't go down, acting the same old play. It's 60 days for just one night. Don't think I'd make it, but then I might.
it probably will. With You There to Help Me, tema del álbum Benefit de 1970 de Jethro Tull. Estás en el podcast de DC Rock, rememorando esa portada de la revista en este mes de noviembre, el juglar del progresivo. Seguimos recordándote canciones de ese artículo, un artículo en el que aparecen 3 temas del álbum Aqualung de 1971, álbum fundamental. Uno de ellos es el que le da título, Aqualung, una canción que se basa en un riff de guitarra absolutamente sensacional que Ian Anderson compara con los riffs de bandas como Deep Purple, Led Zeppelin, etc. Así que escuchamos esta parte de Aqualung que nos regala el solo de guitarra de Martin Barre, que no hace mucho fue elegido uno de los 100 mejores solos de guitarra de toda la historia del rock, concretamente en el puesto 25. Escuchamos Aqualung. Rattling last breaths with deep-sea diver sounds, and the flowers bloom like madness in the spring. Sun-streaking cold, an old man wandering lonely, taking time the only way he knows. Leg hurting bad as he bends to pick a dog end. He goes down to the bar and warms his feet. Feeling alone, the armies of the road, Salvation a la mode and a cup of tea. Aqualung, my friend, don't you start away uneasy. You poor old sod, you see it's out to be. Aqualung, qué duda cabe que el tema fundamental de la banda de Jethro Tull, que le da nombre al su disco más vendido, Aqualung, con más de 3 millones de copias vendidas solamente en Estados Unidos, y que, bueno, pues los introduce de lleno en el rock progresivo. Seguimos con este álbum porque estamos en el podcast de DC Rock celebrando la portada de este mes de noviembre con ese artículo, El juglar del progresivo, escrito por este que te habla, por Fran García. Otro de los temas que aparecen en Aqualung y que, lógicamente, están dentro de lo que es el rock progresivo, que Jethro Tull iría cada vez puliendo más, es My God. My God, un tema que nos regala un solo de flauta sencillamente sensacional, pero que nuevamente incide en las dinámicas de momentos suaves junto con momentos muy enérgicos. Yo diría que casi prácticamente momentos de una crudeza inusitada. Escuchamos pues esa joya del progresivo llamada My God. And the graven image, you know, with his plastic crucifix, he's got him fixed. Confuses me as to who and where and why, as to how he gets his kicks. He gets his kicks.
confessing to the endless sin, the endless winding sounds. You'll be praying till next Thursday to all the gods that you can count. Really don't mind if you sit this one out. My God, uno de los temas fundamentales de Aqualung y que pues lógicamente nos ofrece la vertiente progresiva de Jethro Tull, una vertiente que estamos analizando o escuchando aquí en el podcast de DC Rock con motivo de la portada de la revista de este mes de noviembre, dedicada al juglar del progresivo Ian Anderson. Y vamos a seguir con este grupo, con Jethro Tull. Hemos escuchado de fondo Locomotive Breath, que es otro de los temas que aparece en el artículo, pero nos vamos a pasar ya al álbum Thick as a Brick. Thick as a Brick, del cual vamos a escuchar de fondo también el tema que lo abre, el conocidísimo single, que fue el que en primer lugar sacaron de ese disco y que también aparece en el artículo. Y sin embargo son dos los temas que vamos a escuchar de Thick as a Brick. El primero se llama The Poet and the Painter, es un tema que nos trae la parte más agresiva, más enérgica de este Thick as a Brick, como vamos a comprobar de inmediato. The Poet and the Painter. The Poet and the Painter, un fragmento de ese magnífico disco que fue Thick as a Brick de Jethro Tull. Estás en el podcast de DC Rock recordando los mejores temas de progresivo de esta banda de Jethro Tull. Soy Fran García y pasamos ahora al segundo tema que va a sonar y que es el último ya de este álbum de Thick as a Brick, From the Upper Class. From the Upper Class es un tema en el que aparece la influencia del folk y que es un anticipo de lo que será lo que pocos años después salió la banda, ese folk progresivo. Podemos identificar en ella una giga que es legendaria no solamente en la discografía de Jethro Tull, sino también en todo el elenco de temas del rock progresivo. Así que escuchamos ya, sin más preámbulos, este From the Upper Class.
Come on, all you criminals, I've got to put you straight. Just like I did with my old man 20 years too late. Well-meaning fool, pick up thy behead and rise up from your... From the Upper Class, ese tema de Zika Sabrik, ese fragmento de Zika Sabrik, y estamos en el año 1972, pasamos ya a 1973 y Jethro Tull, Ian Anderson, considera que su música no debe ser para disfrutarla, sino para hacer pensar y reflexionar. Así que se mete en un berenjenal llamado A Passion Play, que sería denostadísimo por la crítica, pero que con el tiempo se ha convertido en una obra fundamental, una obra absolutamente magistral de Jethro Tull y uno de los favoritos de muchos de sus fans. De este álbum tan complejo vamos a rescatar el fragmento que lleva por título Overseer Overture, sonando aquí en este podcast de This Is Rock. Given this command to watch o'er our miserable sphere, fallen from grace, called on to bring sun or rain, occasional corn for my oversight crew. Overseer, fire with mine angels from a far better place, offering services for the saving of face. Now you hear you may as well admire all whom living has retired from the benign reconciliation. Passionate play, join round the maple and dance. Primitive right, wrongly summoned by name. I am the overseer of you. Overseer. I'll take you down to that bright city mile. That's a Overseer Overture del disco A Passion Play. Estábamos en la época más compleja de Jethro Tull en su estilo progresivo, año 1973, y después del batacazo que se llevaron con la crítica, vamos a pasar al año 1974, año en el que Ian Anderson se toma un respiro y decide que su música debe volver al formato de canciones de corta duración. Estamos escuchando de fondo War Child, el tema que le da título al álbum, pero nosotros nos vamos a quedar con Skating Away on the Thin Ice of the New Day, tema que digamos que maneja de una forma sensacional lo que es el crescendo desde un formato acústico hasta otro en el que se van incluyendo más instrumentos. Escuchamos el fragmento de este Skating Away on the Thin Ice of the New Day aquí en el podcast de This Is Rock. skating away
the new day. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. And as you cross the circle line, well, the asphalt creaks behind. You're a rabbit on the run, and the silver splendors fly in the corner of your eye, shining in the setting sun. Well, do you ever get the feeling that the story's too damn real and in the present tense? Or that everybody's on the stage and it seems like you're the only person sitting in the audience. Skating away, skating away, skating away on the thin ice of the new day. Skating away, skating away, skating away. There was a little boy stood on a burning log, rubbing his hands with glee. Fantástico este Skating Away on the Thin Ice of the New Day del álbum War Child de 1974. Estás en el podcast de DC Rock con Fran García, este que te habla, repasando la portada de la revista en este mes de noviembre, El juglar del progresivo, o lo que es lo mismo, Ian Anderson, Jethro Tull. Vamos a pasar al año 1975, año en el que Ian Anderson publica uno de los discos más introspectivos, por llamarlo de alguna forma, y de él podemos rescatar el tema que le da título, Minstrel in the Gallery. De fondo está sonando Baker Street News, concretamente el fragmento Mother England Revere, pero lo que vamos a escuchar ahora es otro fragmento del tema que da título a este álbum, Minstrel in the Gallery, sonando aquí en el podcast de This Is Rock. Between the old man's cackle, then he wrote a song of love and hatred, oblique suggestions, and he waved it. It polarized the pumpkin eaters, static humming panel beaters, the minstrel in the gallery looked down on the he threw away his looking glass and saw his face in everyone. Hey. Era Minstrel in the Gallery, ese fragmento que hemos elegido para ti de 1975 de Jethro Tull, sonando en el podcast de DC Rock, rememorando esa portada de noviembre de la revista dedicada al juglar del progresivo, a Ian Anderson, a Jethro Tull. Y pasamos al año 1976, año en el que se desliga un poco el grupo de ese estilo progresivo, intenta atraer nuevos fans más jóvenes y no obstante producen una de sus canciones más emblemáticas, Too Old to Rock and Roll, Too Young to Die, el tema que da título al álbum y que nuevamente maneja de una manera absolutamente magistral las intensidades y las dinámicas de una parte más suave a una parte mucho más potente. Escuchamos ya este Too Old to Rock and Roll, Too Young to Die en este podcast de This Is Rock.
was too young to die. Too Old to Rock and Roll, Too Young to Die, tema que da título al álbum de 1976 de Jethro Tull. Estamos repasando la portada de la revista This Is Rock en este mes de noviembre. Ese artículo, El juglar del progresivo, escrito por este que te habla, por Fran García, y estrenamos este podcast de This Is Rock que, bueno, a partir de ahora vamos a ir haciendo con cierta frecuencia. Pasamos al año 1977, año en el que se publica Songs from the Wood. Está sonando de fondo Jack in the Green, uno de los temas que aparecen en este artículo que os estamos ilustrando. Y nos vamos a centrar en el tema que da título, en este Songs from the Wood, porque es un tema que inaugura lo que es la trilogía de folk progresivo de Jethro Tull, una trilogía que compagina de forma absolutamente mágica lo que son las melodías con las partes más complejas. Lo vais a comprobar de inmediato en este fragmento que hemos elegido para ti, para vosotros, de este Songs from the Wood. Era Songs from the Wood, del álbum del mismo título de 1977, y de fondo está sonando No Lullaby. No Lullaby, tema perteneciente al siguiente disco, Heavy Horses, de 1978. Estamos en el podcast de This Is Rock, repasando el artículo de portada de la revista de noviembre, ese artículo dedicado al juglar del progresivo, Ian Anderson, Jethro Tull. Y estás con Fran García, este que te habla, autor también del artículo. Vamos a pasar, como digo, al año 1978, y para ello nada mejor que, aparte de escuchar lo que estamos oyendo de fondo, No Lullaby, pues disfrutar con un fragmento del tema que le da título al álbum, Heavy Horses. Heavy Horses, una nueva producción de folk progresivo absolutamente arrebatadora que, es digno de figurar con letras doradas dentro de lo más grandioso de la discografía de Jethro Tull. Heavy Horses. There's nowhere to do, the tractor's on its way.
Darlings, are you ready for the long winter's fall? Era Heavy Horses, tema de 1968 de Jethro Tull. Estás en el podcast de DC Rock celebrando la portada del mes de noviembre dedicada al juglar del progresivo Ian Anderson, Jethro Tull. Vamos a pasar al año 1969, año en el que la banda publica Stonewatch, y en Stonewatch hay muchos temas que tienen una vertiente hard rockera, pero sin lugar a dudas el que de mejor manera representa el progresivo con ese hard rock es el que hemos elegido, Dark Ages, un tema largo, uno de los temas largos más importantes de Jethro Tull en toda su trayectoria, y de él hemos elegido un fragmento que es absolutamente identificativo de lo que es esta canción. Con todos vosotros, Jethro Tull y Dark Ages. Rumbles of around miles that scar the patchwork figurines, which the tycoons and rich buffoons have opened up the seam of golden nights and champagne flights and an overkill. And in the haze, consumer craze, we take the sugar pill. Shaking the dance, those babies, the pattern of reds, gold rabies, they burn in your Era Dark Ages, ese tema de Stonewatch de 1969 que ilustra lo que es el hard progresivo de Jethro Tull. Estamos en el podcast de DC Rock celebrando la portada del mes de noviembre de la revista dedicada al juglar del progresivo Ian Anderson, Jethro Tull. Estás con Fran García y vamos a seguir vamos llegando poco a poco al final del programa. Vamos a seguir ahora con el año 1980, año en el que Ian Anderson se decide hacer su álbum en solitario, pero por una serie de cuestiones al final termina colaborando toda la banda y sale como un disco de Jethro Tull, aunque la música no tenía mucho que ver con ese estilo que pues todos los fans estaban acostumbrados a escuchar. Sin embargo, el álbum tenía una calidad más que contrastada, y como prueba, otro de los temas largos de Jethro Tull que simbolizan a la perfección pues los diversos momentos, las estructuras complejas y al mismo tiempo atípicas del rock progresivo. Se trata de Black Sunday, sonando aquí en este podcast de This Is Rock. And sad eyes passing in windows flimsy, and my seat rocking, legs not quite matching. Got passport, credit cards, a plane that I'm catching. Black Sunday falls one day too soon. The taxi that takes me will be moving so quickly. My suitcase is simply too full for the closing. A fanciers and kisses all packed in a hurry. Two best-selling paperbacks chosen at random. No sign of salesperson to whom I might have them. Black Sunday falls one day too soon.
Black Sunday, año 1980, disco A. Grupo Jethro Tull. Estás en el podcast de DC Rock repasando el artículo de portada, el juglar del progresivo, Ian Anderson, Jethro Tull, y lo estás haciendo conmigo, con Fran García, este que te habla, el autor de dicho artículo. Bien, vamos a pasar al año 1982, año en el que se publica The Broadsword and the Beast, La Espada y la Bestia, este álbum que ofrecería una vertiente más enfocada en los teclados, pero que no dejaría en absoluto a un lado la energía jarroquera y por supuesto el estilo de rock progresivo. Y buena prueba de ello es uno de los temas que más han simbolizado este disco, el que le da parte del título, Broadsword, el que abría la cara B precisamente del antiguo LP. Bien, pues escuchamos este Broadsword, un tema increscendo que simboliza a la perfección uno de los estilos más, una de las formas más conocidas de hacer rock progresivo, que es ir haciendo que la canción de una forma épica vaya progresando en intensidad y en potencia. Broadsword, Jethro Tull, en este podcast de This Is Rock. Hemos escuchado Broadsword, un fragmento de ese tema que aparece en el álbum La Espada y la Bestia, The Broadsword and the Beast, de Jethro Tull, que data de 1982. Estás en el podcast de DC Rock celebrando la portada del número de noviembre dedicado a Jethro Tull, concretamente el título es El juglar del progresivo y bueno, pues vamos a ir terminando ya el programa. Nos vamos al año 1987, año en el que Jethro Tull publica Crest of a Knave. Está sonando de fondo uno de los temas que aparecen en el artículo, se trata de Farm on the Freeway, pero no es ese el que le vamos a dedicar aquí en el programa nuestra atención, sino que lo vamos a hacer a posiblemente la última grandiosa canción de Ian Anderson en la banda, que fue Budapest. Budapest ha sido elegida muchas veces por él como una de sus mejores composiciones y es un tema largo, un tema que simboliza a la perfección su estilo progresivo con diferentes momentos, diferentes intensidades, diferentes sensaciones. Así que sin más preámbulos, escuchamos Budapest de Jethro Tull en este podcast de This Is Rock. But the boys and me were heading west, so we left her to the late crew and a hot night in Budapest. Oh, oh, oh. It was a hot night in Budapest.
Budapest, año 1987, Jethro Tull. Estamos en podcast de This Is Rock, celebrando la portada de la revista en este mes de noviembre dedicada a Ian Anderson, al jugular del progresivo. Y estás con Fran García, el autor del artículo de portada. Y bueno, vamos a llegar al final de este primer podcast de This Is Rock, que esperamos que haya sido de tu agrado. Lo vamos a hacer con un álbum de 1993, Roots to Branches. Y de ese álbum, pues el tema que le da título, ese Roots to Branches. Nuevamente ya escuchamos influencias orientales, influencias de diferentes mundos del Oriente. Y pues lógicamente, si estamos hablando de rock progresivo, Jethro Tull, una de sus bazas dentro de este estilo musical ha sido la de alternar y dominar dinámicas diferentes dentro de una canción, partes más suaves con partes más enérgicas. Nuevamente lo vuelven a hacer aquí, al mismo tiempo que también van haciendo crecer la canción en intensidad conforme va pasando el tiempo. Así que nada mejor para despedirnos que este magistral Roots to Branches en este podcast de This Is Rock. Nos despedimos hasta el próximo programa. Get written, words get twisted, old meanings move in the drift of time. Lift the flickering torches, see candle shadows change, the features of the faces cut in unmoving stone. Bad mouth on a prayer day, hope no one's listening. Roots down in the wet clay, branches glistening.